Sa hai no hai wana jang nai kok tuma ka sawi phai ka social media o belai kino viral ongui tongo obo hapur ni phaising tei ar jaga o kaisa CCTV footage o nugui mankha je watui jora o cherai mangnui rok ar jaga o watui siwi thwngui tongmani watui manjagui. Tei a jora o cherai mangni wati manjagui ayang waisa khlaiui thwng tongmani jora o no cherai ni saka o khlaiui pherang kogui rwkha achomsa pherang kogui rwma bai o cherai jaga o no thwiui thangkha pwtapsa khlaiui. Tei o cherai bete masa cherai thwngui tongnai bo hingkhe bini sago nangya wngma bai kirijagui ar jaga no hoite khapurumui phaikha o thwngui tongmani gana o kaisa CC camera tongma bai a jaga o capture wngui chwng tini nugui mankha haiya khe kuno phano sawi mangala kamo o cherai bahai khe thwi tamo wngkha. Tei o CCTV camera tongmani bagui no joto kisu sai mankha o cherai hingkhe tei masa bono ahai khe nugui bo khapurumui nogo habui phaikha. O godna শুধু bini poribar no simi wana reui riya joto gaoni eba kheba parani borok rok no wana laijak tei joto no dukhu rok nanglaijak khoroksa cherai omo haikhe swngchar no yakarui kwlangmani bagui. Hapurni doholana elaka o cherai rok watui o manjagui thwngui tongmani borok afuru belai kheno tongthotok o eijo phiaba sabale saiman a jora o boni tongthotok thwngmani jora o omo haikhe pherang ogui rwnai hinui phiaba borok kunu sawi manya thwngui tongma jora o achomsa chwngbaksa khlaiui pherang kogui rwphaikha o cherai ni sago kuno phano uansugui manliya bo ar jaga no kwlaiui thwi thangkha. Tei masa cherai hingkhe direct nogo khapurumui apaui bini buma bupharsok no jotono no sawi rwkha sawi rwma bai kuno biswas khlai manliya kubui de omo haikhe pherang kogui thwikana hinui phiaba jephru a jaga o CC camera tongo hinui check khlai naimani yagulo joto proof mankha je o cherai je samani joto kubui kok no hinui a process saimanlaio joto camera o record nungmani yagulo. O godna wngkha 5 din swkangni video se phiaba tabuk swk jora bo bini poribar ni borok rok dukho thaklaiya tabuk bo chinta nanglaijak jodi bwsarok no omo haikhe phataro haino phiyogui toniya nogo chobui tonikha hinkhe watui jora o omo hai bipot phainani nangla kamo hinui uansugui kablai tonglaikha aboni bagui no cherai jesuk phano torui thangtung phiaba amo hai eijo hingkhe kisa watui rok bo ongkhorui thwngnani mochongo tei abono no khel khlaiui jai khlaiui tongna nango bwsarok no bo jate watui jora o phataro ongkhorui jekono mongsa wngya tuikhe. Tabuk jotono saimano je watui hingkhe no agini simi no pherang rok bo phaio achom aboni bagui no joto hojak tongnani nango cherai rok simiya okra rok bo kwbangma jaga o no pherang kogui thwi paikha baksa kheba kok manya wngui simi no tongrogo paralyze sai wngui aboni bagui no cherai rok ni simiya okra rok no bo hojak tongnani bagui jotono no kobokjag o